Hayırlı saatler. Efirde Smile TV yanlıkları stüdyalı Zülfiye Яхина. Сибай тарих туган якты өйрәнү музейында тере механика күргәзмәһе үтте. Был күргәзмәгә килүчеләргә нинди экспонаттар тәкъдим итте? Артыбында һөйләрбез. Бүген без Сибайдан тарих һәм туган якты өйрәнү музейында. Бында тере механика дип аталган күргәзмә бара. Был күргәзмәне Өфө калаһының интеллект усмалыктыргыз фәндәр йорты алып килгән. Музейга килгән кешеләр тавыш менән урат төшерергә, халкын һуды кайнатырга, казак һәм Елемһөт күперде иеп карай аласак. Шулай ук борынгы Мысыр пирамидалары, көнбагыш һәм Кускар араһында нинди уртаклык барлыгын белергә мөмкин. Күргәзмә охшанымы? Нинди экспонатларга охшаны? Миңа был күргәзмә бик охшаны. Бигрәк тә бронза тарелка. Ни өчен? Уга кулыңман тейһә, фонтан килеп сыга. Мөгъҗиза кеүк. Мондай күргәзмәләр мин беренче тапкыр. Өфө калаһының интеллект музейынан килгән экспонаттар безгә охшаны һәм минем өчен фантастик детальский чашка дигән экспонат бик охшаган. Балаларга аеруча һавалы ыссы шар, кешегә тигезлек тотуысы тәгәрмәс көлке бүлмәһендә кебек ҙур яссы линза, торбалыгы резонанс, фонтан ебәрүсе, бронза туфтак охшай. Өлкәннәргә һәм балаларга мотлак уның менән танышырга кәңәш итәбез. Күргәзмә бик кызыклы, файдалы һәм бик мавыктыргыс булды. Тау-тау хәбәр өчен Азалия Өмитбаева, Азалия Шарипова, Эльвина Яхина. Акыллы булыр өчен шахмат уйнарга өйрәнергә кирәк диләр. Ошо арала балалар иҗаты үзәгендә был спорт төре буенча турнир үтте. Был турнирды коллегаларыбыз күзәтте. Бүген Сибай калаһының балалар иҗаты үзәгендә Урал аръягы мәктәпләре укучылары өчен шахмат буенча команда беренчелегенең 3нче этабы үтә. Уен бик кызык булмакчы. Әйдәгез бергәләп караек. Спартакиадага Баймак, Сибай һәм Учалы калаларынан иң акыллы, иң шәп уенчылар килгәнне. Спартакиада тантаналы асу менән башланып китте. Спортсмендар гимн тыңлагач, баш судья күсергәнешле уен башлануын хәбәр итте. Командала бөтәһе 4 кеше булырга тиеш. 2 малай, 2 кыз. Спортсмендардың уй кисерешләре нинди икән? Әйдәгез үзләреннән һорайык. Мин әзрәк кулланам. Мин куркмадым, әзрәк кенә куллану бар. Раил, һеҙҙең кәйефегеҙ нисек? Мин кәйфем һәйбәт. Нисек уйлайһығыҙ? Шахмат ул уйынмы, әллә спорт? Уйлайым, шахмат ул спорт. Шахматтан төрлө уйындар үткәрәләр, төрлө тренерлар уға өйрәтәләр. Нисек уйлайһығыҙ? Һеҙ бүген еңерһегеҙме? Уйлайым, бүген еңербеҙ. Бөгөн һәр балаға үҙ көсөн һынап ҡарау мөмкинселеге бирелде. Сөнки төп яуаплылык команда һөҙөмтәһе. Шуға команда спортсмендарының һәр береһенең кәйефе максималь хәрби булды. Уйын бик ҡыҙыу, көсөргәнешле барды. Бөгөнгө спартакиада еңеүсеһе тип иң көслө команда билдәләнер тип уйлайбыҙ. Туктар, кемдер шахматты тик уйын гына тип ҡарай. Ләкин был дөрөҫ түгел. Шахмат ул ысул спорт төрө. Без бүген иң ҡыйыу, иң көслө спортсмендәрҙе күҙәттек. Һәм уларға артабанда сыҙамлыҡ һәм ҙур еңеүҙәр теләйбеҙ. Тау-тау хәбәр өсөн Розалия Фулгушна, Рәлиф Юсупов, Айзилә Йомағолова. Ә һеҙ беләһегеҙме, балалар ижады үҙәгендә бик шәп музей бар. Был музейда иң билдәле кешеләребеҙҙең фотолары, ручкалары, мәктәптәр һәм балалар баҡсалары тураһында альбомдар, хатта хәрби дан бүлмәһе лә бар. Был музей тураһында тулыраҡ беҙҙең коллегаларыбыҙ һөйләп китер. Ради Фәрит улы 2023 йылды йән төйәк өсөн файҙалы йыл тип иғлан итте. Һәр кеше үҙенең тыуған ауылы, ҡалаһы, урамы, йорто өсөн файҙалы эштәр башҡарырға тырыша. Һәм әлбиттә, Атайсалға һөйөү балалар баҡсаһынан, мәктәптән башлана. Йәш быуын күңелендә илһөйәрлек тәрбиәләүҙән музейҙарҙың әһәмиәте бик ҙур. Һүҙебеҙ балалар ижады үҙәгендә урынлашҡан Мәғариф идаралығы музейы тураһында була. Музейға барып ингәс тә һәр әйберҙән тарих сағыла. Мәғариф алдынғылары тураһындағы стендмы, һуғыш осоронан фотомы, башҡа әйберме? Әлбиттә, һәр кеше күңелендә үҙ халҡының, ил йортоноң тарихына ҡарата ҡыҙыҡһыныуы көсәйә. Үҙ халҡына ҡарата ғорурланыу тойғоһо уяна. Тап музейҙарҙа тарихыбыҙ сағылышы.
Тимәк, музейдар кешене тәрбияләү, ниндәйҙер кимәлдә кеше күңеленә тәэҫир итеү сараһы ла булып торалыр. Бөгөн йәш быуындың аңып, яҡшы яғы менән бер рәттән яңы заман технологиялары, компьютер томалаган мәлдә музейдар аша халҡыбыҙҙың бай тарихын, мәҙәниәтен, ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын өйрәнеп, уҡыусыларҙы рухи яҡтан бай, ижади һәләтле, юғары мәҙәниәтле, камил шәхес итеп тәрбиәләй. Был музейҙың ишеге балалар, ата-әсәләр өсөн көн һайын асыҡ. Был музейда мин беренсе тапҡыр. Миңә бик оҡшаны. Ул бик бай. Бында мин үҙемдең мәктәбемдең альбомын таптым. Мәктәптең тарихы бик матур яҙылған. Мәғариф идаралығы музейы 2005 йылда асылған. Был музейға нигеҙ һалыусы, бөтә ғүмерен балалар тәрбиәләүгә бағышлап, бик күп изгелекле эштәр башҡарған һәм бөтә кешеләр күңелендә матур эҙ ҡалдырған ветеран уҡытыусы Фәниә Зәйнулла ҡыҙы Хәмитова. Ә бөгөнгө көндә Любовь Васильевна Верногорова етәкләй музейҙы. Музей 2005 йылда ул ваҡыттағы мәғариф бүлеге начальнигы Гөлшат Ишмөхәмәт ҡыҙы Баянова һәм профсоюз комитеты рәйесе Нина Федоровна Буркина инициативы буйынса асылды. Айырыуса ҙур өлөштө атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре Хәмитова Фәниә Зәйнулла ҡыҙы индерә. Ул 2005-2008 йылдарҙа музейҙың мөдире була. Мәғариф бүлектәрен, ижад донъяһын, баласаҡ донъяһын, алтын биттәр, белем биреү тарихы һәм башҡа бик күп бүлектәрҙе аса. Һуңыраҡ хәрби дан бүлмәһе барлыҡҡа килә. Музей бик бай экспонатлы, зауыҡ менән биҙәлешле, һәр әйбер үҙ урынында. Хәрби дан, хеҙмәт даны мөйөшө, ҡалабыҙҙың балалар баҡсалары, мәктәптәре тарихы һәм башҡа бүлектәренән халҡыбыҙҙың боронғолоғо күңелде биләп алам, ғорурлыҡ тойғолары уята. Ундағы исем-фамилиялар ҡалабыҙҙа йәшәгән һәр кем өсөн ҡәҙерле, оло ғорурлыҡта. Бөгөнгө көндә музей етәксеһе Любовь Васильевна иҫ китмәтле итеп музейға сәйәхәт үткәрә. Йәш быуынға патриотик тәрбиә биреүҙә музейҙың әһәмиәте баһалап бөткөһөҙ. Ысынлап та, кесе ватан илһөйәрлек мәктәптән башлана тип әйтергә мөмкин. Ошоноң менән яңғыҙҙар хеҙмәте үҙ эшен тамамлай. Студияла Зөлфиә Яхина булды. Һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләп хушлашабыҙ.